ferme ta le coffre. Let's go. Nu careva o clacă. Við erum dóttu vandræði, hvað það eða það var að byggja hús og áttum ekki að nagla. Þetta er alveg alvarlegt mál. Ég sendi mér besta mann á máli. Bótólfur. Hvað? Ég ætla að fara í málið. Ég ætla að finna þessa góða menn, nagla. Og þá góða. Hálið, boss. Búið að gert. Nú, hvað þú með það? Já, maður tekur hann bara sem þú orðið það. Já, mér alveg saman, mér ekki minn í þessu sko. Hvað þú bara með það, flóta og getum. Þú kom með nagla? Já, há ólöglega frá Kazakhstan. Say, say what? Nei, þú veist, I'm Borat from Kazakhstan. Já, það. Very nice. Very nice, very nice indeed. Hérna eru þessi gæðanaglar frá henni Virtalandi í Kazakhstan. Við munum kosta ykkur 10 milljónir króna. Það er ekki mikill peningur fyrir venn og varning. 10 milljónir? Já. Æ. Já, þess að pening ekki alveg núna. Ég get alveg rettað þeim með svona 10 dagar. Svona förum við að. Ef þið reddið ekki peningin fyrir þriðja næsta mánuðar, þá eru fucking dauðir. Nú heyrið það í sjónarleika. Snáðið. Fuck you. Ekki áhyggjur, það verður komið. Það er alveg sama. Við hefum eitthvað 10 milljónir maður. Ég er með plan. Það tíu dag, við bara æfum okkur. Köpum byssun á dót sko sem bara lundur á það. Dyr! Já, góð lag! Kann ég bjóta þér nestisbúks? Rosa góð nestisbúks? Þú meina að pæli byssun sko? Já, já, það var... Þú var þetta? Það er fínt. Það gera þú og fínt. Bless. Stund. Við erum grúfið maður. Kapisci.
Já. Life is like a piece of schnitzel. Capisce? Búinn bótólfur.